вассалам, гӀурбан, гӀурба дер шена тӀехь важиб ду аьлла цо, шена тӀехь парз ду аьлла цо, шуна тӀехь суннат ду аьлла цо. Нагахь санна гӀурба дуьйр ма ду ас аьлла, нозарца ахь чӀагӀо йина яцахь. ТӀаккха нагахь санна ахь гӀурбан урс хьокхур ду ас аьлла тӀелаьцна чӀагӀо йина елахь, тӀаккха важиб хуьлу иза. Даг чохь долуш долу ният дац цигахь дуьйцуш дерг, гӀурба дуьйр ду ас аьлла ният дац цунна. Иштта маттаца хьа а олуша, чӀагӀо йи ас гӀурба, назарца чӀагӀо йи аса, кху шарахь гӀурба де, чӀагӀо йи ас гӀурба де, аьлла цо аьллехьа, и гӀурба дер важиб ду цунна тӀехь. Нагахь санна цунна чохь кхобуш бежана елахь, я уьстагӀ балахь, хӀара уьстагӀ гӀурбан буьйр бу ас аьлла цо и уьстагӀ билгал бинехь шен багарш маттаца, ният хилар дац вай дуьйцуш дерг. Шен багарш маттаца, хӀара уьстагӀ гӀурбан буьйр бу ас аьлла цо билгал бинехь, и уьстагӀ важиб ду гӀурбан бе. ЧӀагӀо йинехь важиб ду иза, хӀара уьстагӀ гӀурбан буьйр бу ас аьлла ахь и билгал бинехь, тӀаккха а важиб ду и уьстагӀ гӀурбан бе. Кхечу хӀуманна и уьстагӀ мегаш бац. ТӀаккха чӀагӀо йина, нозарца чӀагӀо йича, тӀаккха хӀара хьайба гӀурбан дуьйр ма ду ас аьлла, ахь билгал дина, хьайн багарш маттаца ахь билгал динехь а, тӀаккха важиб хуьлу иза. И хьайба гӀурбан дер важиб хуьлу, тӀаккха хьайба билгал динехь. ЧӀагӀо йинехь, муьлхха а гӀурба дер важиб хуьлу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатехь чӀагӀдина суннат ду иза, вай ма-аллара, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀдина суннат ду аьлла, дитина цо вайна иза, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ша, шена, ша гӀурба а дийна цо, ши уьстагӀ, шина уьстагӀан кӀай болуш болу шина уьстагӀан урс хьаькхна цо, цхьа уьстагӀ шайний, цхьа уьстагӀ умматан тӀерий. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа уьстагӀ умматан тӀера урс хьаькхна цо. Шина уьстагӀан урс хьаькхна цо. ГӀурбан дийнахь, окху 10 а буьйсанна, кхана Ӏарафат дийнахьа, иштта Дела хьахавар царна, иштта муха Дела хьахавуьтуш, муьлха Ӏамал дукхох йича, муха хӀун ду техьа аьлла хетахь а, цу деношкахь, окху деношкахьа, хӀинца кхана долуш долу де, тӀаккха долуш долу де, цу деношкахьа, ла илаха иллаллах дукха бахар, Аллаху акбар дукха бахар, алхьамдулиллах дукха бахар, субханаллахи ва бихьамдихи дукха бахар, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна салаваташ дахкар. ТӀаккха цу меттехьа иштта 1000 къулха кхана иштта Ӏарафат дийнахь шен ницкъ кхочуш волчо, 1000 къулха дешар. Дала йоккха ял уьйцуш, Дала йоккха ял лург йолуша, Дела хьахош ду-кх уьш. ТӀаккха акбар, Аллаху акбар сов даккхар, оцу гӀурбан деношкахь акбар дар сов даккхар, Аллаху акбар ахь аьлча, сигаланний, латтанний юкъ нуьрех дӀаюьзуш ю боху. Аллаху акбар бохуш долу дош хьоьца долуш долу ассой дӀадоккхуш ду боху. ТӀаккха и Аллаху акбар бохуш дерг цигахь хьадалар, вай хьалха дийцира иза, ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хийла цунна, гӀурбанна шен кӀантана Дала амру а дина, оцу шен кӀант эцна, ИсмаӀил эцна, оцу ИсмаӀил 7 шо хилла олий дуьйцу, 13 шо хилла олий дуьйцу, и кӀант эцна, гӀурбан урс хьакха дӀавоьдуш, иблис дуьхьал даьлла цунна, цунах къахетайта хабар дийцина цо, Минахь кхаа меттехь дуьхьал даьлла иза, цигахь цара тӀулгаш а тоьхна къайладаьлла иза. Цига дӀакхаьччул тӀаьхьа, иштта дӀавоьдучу хенахь ИбрахӀим-пайхамаро, Делан салам хийла цунна, шен кӀант ИсмаӀиле элира цо: «Дала амру дина-кх шега хьуна гӀурбан урс хьакха», – аьлла. «ХӀун хета хьуна, ИсмаӀил?» – аьлла. МаьӀница дуьйцу вай иза. ИсмаӀилс элира: «Я абати, хӀай сан да, ифӀал ма туъмар, хьайга амру деш дерг де ахь, ша карор ма ву хьуна собар динчарех», – аьлла, Далла муьтӀахь хилира ИсмаӀил, Делан салам хийла царна массарна а. Цига дӀакхаьчча, цунна когаш дӀа а диркина, цунна когаш дӀа а биркина, куьйгаш дӀа а диркина, цунна когаш дӀа а биркина, и ИсмаӀил вахьа а вижийна, цунна урс хьакха дагахь, ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хийла цунна, Халилур-Рахьман, Делан доттагӀа хилла волуш волу ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хийла цунна, Делан доттагӀа ву бохуш долу дарже, оццул Дала шен гергара вина хилла волуш волчу дарже, пайхамаршка хьалхаваьккхина, ИбрахӀим-пайхамар ву, Делера салам хуьлда цунна, вай пайхамар ву, Делера салават-салам хуьлда цунна. Бакъду цхьа хӀума, вай пайхамарал, Делера салават-салам хуьлда цунна, везох царах цхьа а вац. Цхьа а пайхамар вац, цхьа а малайк дац, цхьа а эвлаяъ вац, цхьа а махлукъ дац вай пайхамарал веза. Эггара везох верг вай пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха ИбрахӀим-пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, доттагӀа вина ма леций ахь адамашха, малайкашка цхьа а доттагӀа вина, цу дарже цхьа а малайк хьала ма ца даьккхи ахь, аьлла, Жабраил-малайко, Делера салам хуьлда цунна, вай Деле аьлча, Дала пурба деллера Жабраил-малайкана, хьайн ма-тов зе мегар ду хьуна. И ИбрахӀим, хьайн ма-тов зе мегар ду хьуна аьлча, адам суьрте а даьлла дахара Жабраил-малайк, Делера салам хуьлда цунна, тӀаккха шен жане дӀахьоьжуш лаьтташ ИбрахӀим-пайхамар волуш, и жа 9000 жӀаьла лардеш хилла. 9000 жӀаьла жа лардеш хилла. Жан барам бийца а ца буьйцу цара. 9000 жӀаьла жа лардеш хилча, дукха жа хила деза-кх иза. Оцу хӀора жӀаьлин кочахь дашо хоза хиллера боху цунна. Дуьне шена дош ца хета боху маьӀна дара цунна. ТӀаккха тӀе а веана оцу Жабраил-малайк, Делера салам хуьлда цунна, адам суьрте а даьлла, тӀе а деана, «Ассаламу Ӏалайкум», салам делира цо, «Ва Ӏалайкумуссалам», салам хьайийцира цо. «ХӀокху хьайн уьстагӀах цхьа уьстагӀ лур бацара ахь шена?» — элира Жабраил-малайко, Делера салам хуьлда цунна. «ХӀара хьуна гуш долу уьстагӀех кхозлагӀа долуш долу дакъа хьуна дӀаделла-кх ша, веза хилла волу Дела, ахь хьахавахь», — элира ИбрахӀим-пайхамаро, Делера салам хуьлда цунна. «Суббухьун къуддус Роббуна ва Роббул малаикати ва рухь», — аьлла, Дела хьахош тасбихь деш, мохь туьйхира Жабраил-малайко, Делера салам хуьлда цунна. Цунах шовкъ-марзо а хилла ИбрахӀим-пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, цо элира: «Делахь ма хаза хьахавира ахь, веза хилла волуш волу Дела. Кхин цхьа хьовса хьахавехьа иза, кхин